Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Yarmazlık yapma, tamam mı? Kemerini tak. Tschüss mama. Hadi tschüss. Ertesi ne güzel çıkıyor. Aynı fren yapma. Ve arkası çok güzel çıkıyor. Şurası değil mi? Aynen. Aynen, biz güzelmiş. Allah. Ne oldu? Şey sıktı herhalde, altı. Ama biraz Bir şey olmaz. Aynen, yavaş git buralardan. Bir şey olmaz. İşte bakarız birazdan. Şu an kalalım. İkinci bu kadar annem hayatta kalamaz. Uf, hava çok güzel. Yağmur sıcak. Al bakalım genco. Dur. Biraz daha aç kanka, otur kanka. Yardır biraz daha da. Nereden kanka? Ha, su oldu diyor. Zaten bir tane kadın yanımızdan geçiyor, şey diyor, aile galiba bunlar diyor. Yol ver. Çocuklara bakar olun, tamam mı?
Nerede bizimkiler? Şu galiba. Manyak ya. Bu kanala abone olmazsanız sizi sopayla dövmeye geliyor. Abone olun. Çekil. Lan bana bak geliyor. Lan bana bak. Hayır burada. Hadi ıslatalım. Fatma Nur. Atlamadın ama ben seni atlatacağım oradan. Atla bir şey var. Nasıl baydı? Boy mu? Bir tane de koyar mısın? 2 kola. Normalde hep balık makarna oluyordu.